C'est incontestable, je suis trop sensible. Quand je vis avec mes semblables, toute ma personne, mes élans de compassion et d'empathie, ainsi que mes pensées, s'occupent exclusivement de leur bien-être. Mon unique préoccupation étant l'autre, j'en oublie de vivre pour mon compte. Pourtant, j'ai ce besoin viscéral, même bref, de vivre un peu pour moi après avoir vécu pour eux si intensément. Je ne suis jamais parvenue à réprimer mes ardeurs, à me maintenir sage, à rentrer dans le moule que la société voulait m'imposer. Sous quel prétexte devais-je lui céder mes envies et ma vie ? Je ne concevais point comment vivre sans ces émotions, sans cette existence inlassablement bâtie de passion et d'orage. Quand on n'a pas besoin de vertu, on n'en a pas. Voilà pourquoi, avec les mœurs les plus austères, je ne fus point vertueuse. J'enviais cette qualité qu'est la force morale et religieuse qui lutte inlassablement contre les passions. Je n'étais apparemment pas suffisamment sage, sensé ou raisonnable pour les combattre. Ou je n'en avais tout simplement ni le courage, ni l'envie, ni la volonté réelle de m'y employer. Je m'étais forgé des espérances chimériques. Je rêvais d'hommes loyaux qui n'étaient sûrement pas de ce monde. Je retombais sans cesse dans des douleurs sans fond ni fin. La mélancolie me rongeait. Je pensais que la vie des autres était comblée et que la mienne était vide, oisive, désœuvrée. Je m'accusais de tous les torts, je me tenais pour responsable de folies et d'ambitions démesurées, réquisitoires qu'on avait eues à mon égard. Stop. Une bonne saignée et ça repart. Toutes mes névroses s'envolent avec l'excitation d'un nouveau départ, projet, livre à écrire. Une pulsion de vie. Je vais là où mon cœur voyage. Parfois il se perd, souvent il s'égare. On s'entend bien, lui et moi. Il doit avoir lui aussi une attention troublée, une énergie dévorante pour ne pas tirer enfin la leçon des expériences éprouvées. Si nous ne l'apprenons pas, elle se répète, toujours sous divers visages, mots ou actes. Elle se répète inlassablement. Et il faut quand même que je le confesse, j'ai connu toutes sortes d'amours. Quand je sentais mon cœur battre, je me sentais vivre. Certains amours mourraient aussi vite qu'ils naissaient, sortes de fantasmes fugaces, de possibilités non écloses, de feux de paille un jour de plein soleil. Qu'importe le flacon. Et si je dois tomber de haut, mon Dieu, faites que ma chute soit lente, afin que je profite encore un peu de cette illusion, avant qu'advienne mon grand chaos. Je pense que c'est maintenant le moment de vous présenter mes excuses. En effet, je viens de m'apercevoir que cela fait plusieurs mots et même quelques pages déjà que je vous parle de moi, que je digresse dans mes pensées et mes tribulations, en oubliant de me présenter. Je manque décidément à tous mes devoirs. Par conséquent, je reprends mon histoire depuis le début. Il était une fois